I te rā tuarua o te tauwhāinga hahau pōro Māori ā-motu e tū ana ki Taupō-nui-a-Tia, e ākina ana te hunga rangatahi kia uru mai ki tēnei tū hākinakina i te kitenga iho kua heke haere ngā tatauranga mō taua reanga e tākaro ana ki ngā papa korowhā. Mō te roanga atu o ngā kōrero, o ngā kōrero, kia mokowhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero, ki a Te Rauhiringa Brown. Te Rauhiringa, e aha ana ngā kaiwhakahaere ki te whakararata i ngā taiohi ki te hahau pōro? Oh, kia mōhio mai koe, e torutoru noa iho a ngā rangatahi kua tau mai ki tēnei whakataetae i ngā tau tata kua hori. Na, i tēnei tau, 15 noa iho ngā rangatahi kei tērā reanga e pakanga nui ana i tērā pakanga, engari e waru o ērā kaitākaro nō te karapu houpōro o Ōpōtiki. Na, he hua nui tēnei o te pukumahi o Matua Miki me ngā whānau maha o te karapu rā. I tērā tau i toa whakaihuwaka tētahi o ā rātou kaitākaro i te reanga rangatahi. Anei te ronga atu o ngā kōrero. Ko ngā rangatahi o te karapu houpōro o Ōpōtiki e pihi ake nei. He pai ki te ana mai ki konei ki tēnei tōnamana, engari ko tōku wā tuatahi ki konei. Tino pai au ki tēnei kēmu. E rua tōku pakeke i te wā i tīmata au. He mīharo, ka mau mai ia i ōku hoa. Kai te kōrero a Elijah mō tōna ake pāpā a Miki Huriwaka. Mai kore ko ia ka kore pea ēnei rangatahi e whai wā ki te haere mai ki te pakanga rātou ki a rātou i te reanga rangatahi o te whakataetae nei. Watching the tamariki it's it's emotional yeah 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 very emotional most of them coming from bad backgrounds and and throughout this game itself it teaches the tamariki yeah perseverance teaches them a lot of things yeah yeah um but yeah most of all it teaches them what what they can do. He's nice and he always gets us stuff that we don't even need. I love golf because of him. Tokowaru o ngā rangatahi o te karapu houpōro o Ōpōtiki kua tau mai nei i tēnei tau, ahakoa ngā pīere nuku. Engari, kare a Māoku Manawa ka whakarongo ki a ia i ētahi wā. Ā, kua 4 tau tēnei pouako houpōro e whakapau werawera ana, ā, e whakapau hoki i tōna ake pūtea. Yeah, and I'm saving a bit of money. But yeah, nah, every every tournament. So so after this week, you pretty much save till next year. Mm, and it's yeah, nah, but the parents they they're all on board. I tērā tau i toa whakaihuwaka a Makau Phipps nō te karapu o Ōpōtiki i te reanga rangatahi. Ae, he tangata kaha me te ae ka awhina aia, he tino pai ki te hahau pōro. They have to take them on and then break their hearts, nah, nah, they will, they'll probably, yeah, they'll surpass me, they'll pass me easy. Tāria te wā ka pakanga ēnei rangatahi ki tā rātou pouako. Ā, kātahi anō au ka riro, ā, i ngā tatauranga mō te rauna tuarua i te rā nei, ā, ko Shani tērā i eke ki te taumata tuatahi mō te rauna tuarua, ā, ko Waimanawa tērā e noho ana ki te taumata tuarua, ā, ko Mākau tērā i eke ia ki te taumata tuarua i te rā nei. Engari kia mōhio mai koutou, e rua, ā, e rua ngā rauna e toe ana mō te reanga rangatahi o Rini. Tēnā koe i ēnā kōrero. Te Rauhiringa Brown atu i Taupō-nui-a-Tia.